bara forgörun. Annars vegar átti Tyson að setja sitt niður og Fannar átti að gera betur þarna. Tyson Patterson með 20 stig komið þrjár villur. Jebavi. Bæði með skokkur utan, hýtir ekki. Tyson tekur frákastið. Steinar Kaldal komin inn á Brynjar. Og framhjá Agli og vill á Egil Jónasson. Egil Jónasson að fá sína þriðju villu. Brynjar klókur. Brynjar næststiga hestur liði KR, setja boltinn hér á Fannar og Fannar á móti Agli og Ígor Beljarski tekur boltann. Já, hann hann á alveg mjög góðan leik, Ígor Beljarski. Sterkur bæði í varnar og sóknarlega. Egill. Hér kemur Beljarski og hefur hendur á boltanum, 6 sekundur, 5, 4 eftir á klukkunni og Egill. Og Villa hann að setja, krækja Villa á Fannar, Fannar að fara út af, já. Fannar Ólafsson með sína fimmtu villu. Það Egill Jónasson sem að nær að fiska hana. Nú veit Benedikt Guðmundsson að hann þarf á að Guðjón Guðmundsson spurði hann Guð almáttugan hér í fyrir leik og hvort að hann var ekki liðið með honum og við erum að sjá hvort að hann eru sjötti maðurinn liðið KR í kvöld. Staðan núna, eru KR-ingar að missa þá Ofland fram úr sér, Egill Jónasson, öruggur á vítalínunni, settur bæði skotin niður og hafa muninni tíu stig. Ja, við sjáum að Baldur komin inn á aftur, hann tekur þann pól í hæðina, setja Baldur inn á fyrir Fannar. Ja, þetta náttúrulega erfitt fyrir Baldur, hann Hér kemur sending og Brenton Birmingham keyrir undir körfuna og sjáum við Brenton! Wow! Þetta var náttúrulega til að kveika í húsinu. Þessi frábæri leikmaður sýnir okkur hér. Snildartilvík. Hann gerir þetta af krafti. Það nokkuð ljóst. Gaman að þessu. Þetta náttúrulega hann sem að gerist oft þegar liður búin að vera að koma langa leið eins og káningarnir í þriða leikhluta. Baldur, já. Þetta fínt að svara þessu með þessu. Það kemur krafið. Og það verður ákveðið spennufall og káningar komu tilbaka eftir að vera 14 stum undir í að fara 5 stum yfir. En þá verður ákveðið spennufall hjá þeim og það erfitt að halda það út. Þetta við. Hér Ígor, enn og aftur Ígor Beljanski. Já, hann komin í 18 stig með 4 vindur á bakkinu. 88-76. Tyson. Og Sola. Hittir ekki. Steinar reyndi að ná þetta frákastinu, nærði ekki. Guðmundur og Kjabaði. Ígor og Egill, já. Já, þetta alveg rosalegur kappi núna. Njarvíkingar að sína okkur hér. Já, hvernig ná að svara þessu? Þeir lenda í þessum gríðarlegur hremmingum en í öðru leikluta. Kappanum með það 16 stiga mun. Svo bara kom með þér og svara þessu. Já, já, þeir eru að svara þessu náttúrulega með frábæru leik. Brottu þær vítur fjalla, ef við splúndræðum. Ok, koma, nóg eftir, koma. Já, það var þetta hann, Berndur Guðmundsson, 3-3-3-8 og munurinn 14 stig, þetta 16 stiga sveifla núna í seinna hálfleik. Já, þetta eru miklar sveiflur en við heyrðum að hann var að tala þetta að fara í svæðisvörn, 2-3 svæðisvörn og svona taka ákveðna sjensja og selja sig dyrt, þetta væri ekki búið. Brynjar, Darfi. Brynjar með skot. Hittir ekki. Og Káringarnir ná ekki að frákastinu, það gerir Djebaði.
3 og 20 eftir. Nú spurning hversu skynsamir Njarðvíkingar eru. Spila bara langar sóknir, láta káringana hlaupa yfir vörninni. Það nú stundum. Hægan og satin gert. Hýta leiksins. Egil. Finnur Brenton. Og Brenton. Halli Karfa hjá Brenton Mörnvíkan. 21 stig í honum. Og hann búinn að skila góðu framlagi. 9-2-7-2-7. Það sem ákvæðlega lítið erindi í þessu stóru með hana og hann Gini Ljónsins nána Ílónagriðinu og kemur Tyson Baldur litli hérna fyrir hana reynir að búa til fyrir hann Baldur með skot hittir ekki Egi tekur frákastið nú tíminn besti vinur Njarðvíkinga klukkan heldur áfram að telja niður fær á 30 eftir Já, þetta ansi lítill tími og... Sérðu. Brynjar Brótlegur. Það gaman að þessi þegar þeir kasta boltanum hana og Egill litið kemur hana í á ferðinni. Brynjar að fá fjórðu vitjuna sína. Egill setti skorað á tveimur vítaskotum áðan. Hér skorar hann enn. 7 stig hjá honum í kvöld og nú eruð orðin 8 öruggur þetta, 4 að við tala línum í röð Brynjar, 94, 76 og sínum að 2 og 20 eftir Darri og ákasti já, Baldur hann nær hann að skora í boltan Brynjar Steinar Kaldal Ekki hittir hann, Brenton Börmingar tekur frákastið. Fær mínútur eftir núna. Brendur. Brenton. Guðmundur, þrýr í hóttinu. Þetta bara, já ég ætla að segja frábær karfa, þetta frábær spil en. Já, já. En auðvitað sér hlutum við eftir að velja að skýja þetta. Þetta Patterson hinn megin. Þetta skorar hann. 1.37 eftir, þetta Já, þetta orðið vonlaust fyrir káringa. Það ljóst að Njarðvík að vinna fyrsta leikinn. Það held ég að sé alveg ekki nokkur spurning munurinn og mikill. Já, en nú verður þetta bara spurning svona hvernig liðin að tækla þessa síðustu mínútu hér. Kepaði inn á Beljanski. Nú skorar hann. Og Igor Beljanski með 20 stig í kvöld. Þrír leikmenn í liði Njarðvíkur yfir 20 stig. Kepaði 24. Brenton Börmingar 21 og Igor Beljanski 20. Ja, það mjög erfitt að vinna lið í svona loka úrslitum með þrjá leikmenn sem fara yfir 20 stig. Það ekki auðvelt. Káringar geta þetta tekið það með sér á þessum leik. Þessi já, frábæri þriði leikmyndi þeirra sem voru að spila gríðarlega vel. Og það nú kannski eitthvað til að byggja á þeirri leikinn í Vesturbærum í Reykjavík á 5. Já, ég sammála því. Þeir komu eftir mjög slakan fyrirháleik og sýndu kannski sjálfum sér það kannski fyrst og fremst og það kannski þessi skipti mestu máli að þegar þeir eru að spila já, saman bæði vörn og sókn og það kannski aðlega varna leikinn að þá geta þeir gert svo miklu betur heldur en þeir voru að sýna okkur í fyrirháleik og það þetta bara, það gerist mjög oft þegar þú kemur eftir að það verið svona mikið undir og nær jafnvel að komast yfir að það verður ákveðið spennu þarna. Það var hlutskipti káninga hér í kvöld að ná ekki að fylgja þessum frábæra þriðalegu hlut eftir. Já, hér gaman að Rúnar Elínsson var kominn á og Kristján einnig, Jóhann Árni með 3 stiga hverfu. Já, nú eruð komin inn á Kristján Sigurðsson, nr. 8 og Rúnar Erlingsson, nr. 6. Já, og má ekki gleyma heldur Hirti Einarssyni. Þetta eru ungir strákar, þetta framtíðarlið Njarðvíkur. Gaman að því að fá hér þessa síðustu sekúndur í leiknum. Hér Kristján, inn á Kjörn og Jóhann. Það kýtur hann og síðan gamli refur Halldór Karlsson inn á. Þessi mikli baráttu hundur. Jóhann lætur klukkuna líða út. 99-78. Magnaður sigur Njarðvíkur. Já, eftir hennar frábæra þriða leikhluti hjá KR að fá halda Njarðvíkingar inn í 6 stigum í fjórða leikhluta og
Það til marks það hversu sterkir þeir komu til baka en þessi munur var kannski meiri heldur en kannski þurfti að vera. Skulum skipta eftir Guðjón Stúmarsson og hann kominn með manni vitt. Já, þakka ykkur fyrir Bildar. Ég ætla að ná hér í þjálfara káringa Benedikt Guðmundsson. Hann að taka hér í höndin á mönnum. Benedikt, þessi leikur hjá ykkur káringum var einfaldlega ekki nægilega góður. Nei, við ekki nægilega góð sem leikja svona sterkli eins og Njarvík. Við áttum fannst mér frábæra sirpu, frábæran kafla þarna í þriða leikluta. En svo bara einhverja hluta vegna hrundi þetta bara hjá okkur í byrjun fjórða. Fyrri hálfleikurinn, hann slæri eitthvað kannski bílnið út af laginu, hvað gerðist þá? Mér fannst þeir bara vera einhvern veginn, bara léttar á sér og svona. Ég þarf bara að skoða þetta, nú fer maður bara vel yfir þennan leik og við undirbúum okkur vel fyrir fimmtudaginn og tökum það með svona tveim þremu, þá voru það orðið 1-1. Mér er við þetta benni, þá eigið ekki sinns. Jú. Guppi, við tökum þetta á fimmtudaginn, sko. Þú lofar því? Já, ég meina við ætlum að gera það, ég meina það ekki spurning, við ætlum að jafna þetta einví. Við erum búin að fá núna eitt leik svona til þess að koma okkur í gang aftur eftir hina seríuna. Og ég hef fulla trú á mínum mönnum að við vorum í topp gíru á 15. Ég trúir. Já, það eins gott fyrir. Þá það þjálfarinn Njarðvíkinga, ég ætla að ná í skotið á hann hérna. Hann bara á leiðinni í klefa og hann ætla að þakka fyrir sig en ég búin að grípa hann hérna. Einar Árni Jóhannsson. Heyrðu, þú tókst vindinn hérna í bakaríð og eiginlega slátraður honum. Skiptir sjálfur sér einhver máli hvernig leikurinn enda. Við unnu leikinn og það það sem skiptir máli og hérna þetta var svona kaflaskiptur seinni hálfleikur hjá okkur. Við vorum að spila mjög vel í fyrri hálfleik en í seinni hálfleik mættum við enga veginn klárir og bara værukærir. Og ætli Baldur hafi ekki hreinlega bara vakið okkur hressilega. Þú ert þetta með þrjá leikmenn, Igor Beljanski, Brentor, Jeppe Ævi, þeir eru náttúrulega að fara á kostum í þessum leik. Já, Brentor og Ævi, við vissum það allir að þeir ættu töluvert inni frá fyrri seríu og Igor búin að vera náttúrulega bara mjög stöðugur í gegnum úrslakemna. Þannig að þetta kemur okkur ekkit óvart og við eigum full space til að bæta okkur. Það getur ekki 3-0, verður þetta ekki bara löflegt? Við ætlum að taka næsta leik og við hugsum ekki lengra það. Við erum hérna í bara flottri áskorun. Við erum búin að, svo ég segi bara eins og skýta á pitan í öðrum leik, bæði á móti Grindavík í undanúrslitunum og í báðum undanúrslitunum og úrslitum í fyrra. Og það bara, eins og við erum búin að tala saman það bara challenge fyrir okkur að mæta tilbúin í leik 2 einu sinni. KR-ingarnir verða að spila betur en þetta til að eiga séns í Njarðvík. En geta þær það? Við vitum alveg að KR-ingarnir eru hörkulið og sama hversu menn ætla að reyna að tala þá niður að þetta hörkulið og við þurfum bara að mæta þeim alvöru, við vitum það og við sýndum reyndar í dag að við spilum að krafti þá erum við betri. Við slökkuðum á eitt augnablik og þeir refsuðu, það bara þannig, ef við ætlum að gera þetta með einhverju hálfkáki, þá koma þeir sterkir. Látum þetta duga hérna gólfinu yfir til líka Bildar. Takk fyrir það, svona rétt í lokin að renna yfir stiga hestum en Jeff Ævi með 24, Brett og Völming á 21, Igor Beljanski 20 í liði Njarðvíkur hinum megin var Tyson Patterson stigaðastur með 20 stig, Brynjar Þór Björnsson skoraði Arnar Friðriksingi, loka orðin frá okkur, þetta eiginlega ótrúlega maður hélt að Njarðvíkinga verið konum með þetta í hálfleik, síðan kemur þessi frábæri kafli hjá KR-ingum í þriðja leikluta, en svo skoraði bara 6 stig. Í loka leikuta. Já, það verður ákveðið spennufall og þeir eru hálf vankaði bara í fjóra leikuta en tapa með 21 stigi, stigur afstæð og KR þarf í rauninni ekki nema að ná að vinna sigur hvort sem að verður með einu stigi eða einhverjum fleirum að þú færið eitt vinning fyrir það og þeir þá er serían bara komin aftur á byrjunarreitt þannig að þetta galopið og þó að Njarðvík hafi unnið hér með 21 stigi þá segir það ekkert um framhaldið. Látum það duga. Já, þessu sjáum hér í lokin á morgun meistaradeildinni fótbolta. Guðni Bergs og Heimir Karls hitta upp klukkan 18, síðan það Manchester United og Róma og Valencia Chelsea á sín extra. Á miðvikudaginn meistaradeildin á dagskránni PSV Eindhoven Liverpool. Friðrik Ingi spáir PSV Eindhoven 4-0 sigri, ég nú bara að stríða á honum. En Bayern München, AC Milan á sín extra. Síðan það sjálfsögðu körfuboltinn á 15. kvöld. Þar fáum við hörkuleik, KR og Njarðvík. En við förum að ljúka þessu héðan úr Íþróttahúsinu í Njarðvík. Skemmtilegu leikur, skemmtileg umgjörð á frábæri keppni. Verið sæl!
borgarferðir. Ferðaskrifstofa Iceland Express er með borgarferðirnar. Skoðaðu úrvalið á expressferðir.is. Besti handbolti í heimi. Þýski handbolti. Undanúrslitin og úrslitin í bikarnum helgina. Báðir undanúrslitaleikirnir á laugardag og úrslitaleikurinn á sunnudag. Frábær handbóltahelgi framunda. Sí, besta sæti. Expressferðir. Ferðaskrifstofa Iceland Express er með borgarferðirnar. Skoðaðu úrvalið á expressferðir.is. Við færum þér besta handbolti í heimi. Seglagerðin Ægir og Listatún Markó. Hitachi verkfæri fagmannsins færðu í húsasmiðunni. Bandaríska mótaröðin í golfi á sunnudag. Allir sterkustu kylfingar heims. Hæsta velunað þér og erfiðustu vellirni. Bandaríska mótaröðin í golfi á sunnudag. Sí, besta sætið. Það E í öðru, mildarkort og E-kortið sem færaðir PGA mótaröðina á sín. Shell V-Power. Meiri kraftur. Ferdinand, já Ferdinand, þú varst miklu betri á lyfjunum. Ég vona þú byrjir aftur á þeim, þá ætla ég að byrja að tippa á þig. Og þá höldum við partí. I hope you're listening to the song, Mr. Ferdinand. Meistaradeildin á lengjunni. Spilaðu með þeim bestu. Getrunir. Gera leikinn skemmtilegri. Fjögur glös, fjórir diskar. Fjögur að glasa vínseðill á Argentínu steikhúsi á samt frábærum fjögur að rétta matseðli. Argentína steikhús. Umsjón mötuneyta, ræstingar, skrifstofu aðstoð og fastegna umsjón. ISS Ísland. Sprengidagar hjá Íslandsmálingu. Hágæða akrylmáling, 3 lítrar á 990 krónur. Frýr pensill fylgir. Íslandsmáling, Sætúni og Skútuvogi. Útsölulok 15. apríl, fullt af ótrúlegum tilboðum. Fótboltaskór frá 1000 krónum. Sportland Ármóla 17, sportland.is. Draumahúsið á næsta leiti. Húsakaup, farsæl miðlum fastegna. Húsakaup.is. Þú far faglega ráðgjöf hjá Sérefnum. Sérefnin selur Nordsjö hágæðamálingu. Þegar gæðin skipta máli nota þú Nordsjö. Gæði í nær hálfa öld. Sérefni, Lágmóla 7. Þakrennur, klæðningar, stallastál, fylkihlutir. Líksmiðja Gylfa, Kletthálsi 9. Heimili fasteignasala og fimir kynna. Nýjar íbúðir til sölu við Martinslaug. Njóttu þess besta í fallegri íbúð með frábæri útsýni. Kynntu þér málið á heimili.is. Þú farið rúmba ryksugurvélmennið frábæra hjá Grímfell EHF. Gjörbyltingi þrifnaði. Rúmba þrýfur fyrir þig og meðan þú spilar golf. Rúmba.is. Egils gull. Fersk upplifun frá marg velunari ölgerð Egils Skallagrímssonar. Við erum samhentur hópur allan heim og leggjum metnað okkar í að veita afburða þjónustu. Saman náum við árangri. Barcelona heldur enn efsta sætinu þrátt fyrir 5. ósigurinn í deildinni í vetur. Real Madrid núna aðeins 2 stigum eftir Barcelona. Vinnur Real fyrsta meistaratitilinn frá 2003.
Aðeins 16 mörg voru skorið í leikjum helgarinnar, 6 er að koma í leik Recreativa og Celta Vigo. Þegar 9 umferðir eru eftir, munar aðeins 5 stigum á 5 efstu liðunum. Athletic Bilbao vann Valencia og ekki lengur í fallsæti. Það komið sæl og gleðilega Póska, Heimir Guðjónsson með okkur í spænsku mörkunum eins og venjulega, 20. og 9. umferðin og það alltaf verið vitlaust á spánni. Já, ég menn, það sem það gerast núna alltaf ótrúlegt að nú sjáum við það að Real Madrid sem að menn eru náttúrulega ekki búin að vera sáttu við í vetur, þeir eru bara 2 stigum frá topp sætinu og svona típist svona hjá Capello og þetta svona mjallar hægt og sígandinn og náttúrulega toppartan bara náttúrulega harnar og verður bara auðvitað frábært að fylgjast með þessu, það sem eftir er. Er það ekki bara eðlilegt að við eigum 100 kalla að setja bara sigur á Real Madrid, verður það ekki bara meistarar? Já, það náttúrulega spurning sko hvort það sigur fyrir fótboltan en hérna þeir eru allavega eins og staðanir í dag konur í frábæra möguleika og ég meina þeir spiluðu virkilega vel á heimavalli móti Osasuna, eitthvað að besta sem að maður sé til þeirra í vetur þannig að allavega eins og staðanir í dag þá virðast þeir svona til aðs líklegir. Skulum byrjaðu að sjá hvað Barcelona gerði gegn Saragossa, þeir klúruðu ágætis tækifæri Heimir, þú sást þennan leik Barcelona liðið, þeir voru ekki að spila vel. Nei, og þeir eru svona, finnst mér á útivelli, þá bara eru ekki að spila neitt sérstaklega vel á hérna á útivelli og þeir svona voru sóknarlega, fannst mér eru ekkit sérstaklega Ronaldinho var fremstur, Edu var náttúrulega ekki með og hann kemur mikið að sækja boltan inn á miðina og þetta var svona hálf bitlust hjá þeim. En Saragossa liðið? Saragossa er náttúrulega frábær á heimavelli og spiluðu virkilega vel og voru í fyrri hálfleik var nánast bara eitt lið á vellinum eins og við sjáum hérna, fengum fín færi og voru klaufar að vera ekki með forystu í hálfleik. Sáum þetta Gabriel Milito og Argentínu mennitir þarna fín sending frá utan af kantinum frá D'Alessandro var hann að spila vel? Já, þeir voru, D'Alessandro var að spila mjög vel og hérna Pablo Aimar, hérna sjáum við mitt markið. Valdes var náttúrulega, þetta eru svona pínlítið vandræka. Já, og já. Það er náttúrulega líka, sko, hann að sjá við Diego Milito, hann var mjög góður í leiknum og hérna, hann að sjá við Valdes Puyol er náttúrulega með Milito hann og sjáum hérna Valdes á auðvitað bara vera í markinu, það er engin ástæða til að hérna æða hann út en einhver síður var þetta fyrir búin að tvöfalda hann hérna. Já, já. Samt við sjáum líka Turan, hann á náttúrulega að vera nær honum. Já, hann bara áhorfandi þarna. Þetta mark á 60. annarri mínútu, við vitum ekki hvort að ástæðan fyrir því að Edu spilaði ekki, hvort það var meiddur eða hvort hann vildi ekki spila því að í fyrra þegar hann leik á þessum velli þá hótaði hann að fara velli vegna kynþáttanís, þannig að það getur vel verið það haft eitthvað að segja, en fannst þér hans krafta vanta í leikinu? Já, engin spurning og eins og ég sagði, Ronaldinho var hérna fremstur og mér fannst að þetta ekki virka. Ég Eiður Smári kom inn á í sjáum hérna, fær hann náttúrulega mjög gott færi sjáum hérna. Nærgið að... Þetta er náttúrulega úrvals færi. Já, og sjáum hérna Milito, Gabriel Milito í vörninu gerir reynda vel en þetta var mjög gott færi og mér fannst leikur liðsins, hann skánaði eftir að þeir lentu undir og eftir að þeir breyttu og Ronaldinho fór á vanginn og hérna Eiður Smári kom í sendirinn og þeir voru svona í fyrri hálfleik og voru að spila sko 3-4-3 sem að gekka móti Saragossa í bikarnum, já, í bikarnum já, sko en það var ekki, fannst mér að virka þarna og hérna Saragossa líka breytti aðeins sko, nýttu vangina mjög vel Saragossa fannst mér og þeir áttu þennan sigur skili og ég meina þeir eru núna konir í topparöndunni, ég meina það munur ekki nema 6 stigum á Barcelona og Saragossa og Saragossa er ljóta að naga sig aðeins í handabökin sko að hérna þeir eru búin að vera sérstaklega á heimavelli, búin að vera mjög sterkir en svona lent í vandræðum síðustu 15-20 mínar, ekki náða að klára leikina og það eru svona nokkur leikir í vetur sem er hljóta að naga sig í handabökin því að þeir eru náttúrulega komnir í fína stöðu í deildinni. En það skulle við fara til Bilbao, þar sem Athletic Bilbao tók móti Valencia og Valencia menn hvíldu nokkra af lykilmönnum sínum í þessum leik. Eftir á hyggja kannski ekki skynsamlegt en Bilbaðingar eru, já eins og við vorum fútbúin að vera að segja Heimir í vetur að þetta er náttúrulega lið sem þetta glæsilega markið til lið sem á að vera í efri hluta deildar. Já, engin spurning og þeir eru náttúrulega með marga góða leikmenn, sjáum hérna til dæmis og sjáum hérna hennar frábæra leikmann Echeverría sem að mjög skemmtilegur leikmaður, frábær fyrirgjöf og þetta er náttúrulega bara frábært mark og ég er náttúrulega verða að viðurkenna það enn og aftur að auðvitað vona maður að hérna
að Bilbao falli ekki. Þeir eru allt og gott lið til þess. Litríkir eru og skemmtilegir en svona hvað með þetta valinsýli? Er þetta of stór biti fyrir þó að þetta náttúrulega frábær úrslit í meistaradeildinni gegn Chelsea þannig að þeir eru í dauða þar að komast áfram? Já, ég bara verð að viðurkenna það, ég skil ekki eins og með Valencia að til hvers að hvíla þessa leikmenn. Geta þessi leikmenn ekki spila sko hérna í miðri viku og um helgi og hann gerir hérna Kiki Flores á mínu mati bara mistök að vera að hvíla menn og annað með Valencia, þeir eru svolítið, finnst mér vanta svolítið hjá þeim að koma bara út og reyna að hérna klára leikina. Þess vegna náttúrulega stál hefnir hérna að fá ekki á sig mark Bilbaingar Aram Subi hérna í vandræðum. Hvað með þessu svona leikmenni svo Vía, finnst þér hann vera svona að gefa eftir? Nei, alls ekki, mér finnst Vía vera búin að vera frábæri og eitt besti leikmann í spænsku deildinni í vetur, alveg gríðalega öflugur og frábær skotmaður og býr líka til hérna flotta hluti. Og engin ástæð til að geyma hann í fyrir hálfleik og láta hann ekki spila? Nei, ég meina þetta er ungur og frískur strákur, þetta er þessi menn að hljóta að hafa gaman að spila fótbolta. Þeir eru náttúrulega bara að klára þetta dæmi. En þetta er náttúrulega glæsilegur sigur hjá Bilbao fyrir vikið eru þeir komnir úr fatsett eftir þennan fína sigur. Já, ég meina eins og ég sagði, Bilbao náttúrulega lengt í vandræðum, búin að skipta þjálfara og svona auðvitað tekur einhver tíma aðlagast en ég ætla svo sannlega vona að þeir ná að bjarga sér. Þetta eru mjög skemmtilegt og sérstaklega heimavelli þar sem eru koma yfirleitt út og spila fínan sóknarleik og bara gaman að horfa á það. Vanmat hjá Valencia, halda það þið geti unnið þetta lið með svona hálfgerðu varalið? Já, það getur kannski sko en einhver séð náttúrulega mjög reyndir menn í Valencia og svona þeir bara fannst mér þarna rýrðu þeir virkilega möguleika sína á svona eiga möguleika í hérna Sevilla og Barcelona og mér finnst þeir bara ekki svona í vetur ekki náða sína þennan stöðuleika sem þarf til að þú ætlar að vera meistari og mér finnst bara Barcelona og Sevilla hafa svona sýnt meiri stöðuleika. Næst skulum við kíkja á nokkra leiki og byrjum í leik Deportivo sem að var á heimavelli og lenti pínulítið basli. Deportivo La Coruña var í 12. sæti en Gymnastik í 20. og neðsta sæti þegar að koma leik þessar liða. Hér sjáum við hörkuskot frá Kristján í liði Deportivo en þessi ungi piltur bráð efnilegur. Og áfram sóttu heimamenn á Ríosorvellinum og hér sjáum við skalla en yfir markið. Deportivo menn sterkir heima, þarna sáum við Jorge Andrade sem átti þennan skalla. En fyrsta mark í leiknum skoraði Iago á 58. mínútu og Deportivo var komin yfir og stuðningsberðir áttu erfitt með að hemja gleði sína. Fallegt mark, glæsileg aukaspyrna og óverjandi fyrir Bizzarri í markinu hjá Gymnastik. Snýr knöttinn í bláhornið og markvörðurinn á ekki möguleika. Hér kemur sendingin á teginn og skot frá Javier Portillo en skotið yfir. Það var Sebastian Chabot sem átti þessa sendingu og Portillo tekur boltan. Viðstöðulaust en er óheppin og knötturinn rétt yfir markið. Undir lokin var Julian de Guzman kanadamanninu vísað af velli þegar hann fekk að líta sitt annað gula spjald. Það hitnaði aðeins í kolunum. Gymnastikmenn reyndu hvað þeir gátu að jafna þennan leik en 8000 áhorfendur voru sáttir þegar að dómarinn Javier Turencio Alvarez flautaði til leikstoka úrslitin 1-0 sigur marki hjá Iago réði úrslitum Deportivo náði 3 dýrmætt stig. Og þá liggur leið okkar á Onoe Stadivöllin Mallorca móti Getafe. Mallorca í 14. sæti, Getafe í 9. sæti. Mallorca menn ekki lausir við fallraun en þá þetta er Bosko Jankovic sannur komin í gegn dauðafæri en argentínski markvörðurinn Roberto Abbondanciari verð þetta laglega dauðafæri en Abbondanciari er sterkur og hér aukaspyrna sem að Nacho tekur og boltinn hafnar síðan í höndunum á Moya markverði í Mallorca. Ben Schuster þjálfari Getafe ekki ánægði með síðan menn. Aðeins meiri kraftur í þeim þegar að leiðu leikinn. En þetta skot heldur máttlaust. Og það Mario Cotello ágætti skitt á. Þetta er glæsilega gert. En þetta náði hann ekki að skora Mario Cotello með þetta skot. En Moya í markinu nær að blaka boltanum þarna út fyrir stöng.
Og Mallorca menn eru hér að sækja og þetta Portugalinn Núñez að koma þeim yfir á 64. mínútu. Vel gert hjá Núñez, 1-0 og heimamenn í Mallorca búnir að ná forystu. Getafe menn venjulega harðir af sér og fá á sig fá mörg og kjernar Núñez að brjóta ísinn. Og hér skelfileg mistök hjá Getafe og hér ætlaðir að vippa boltanum yfir að Bondansiari en það tókst ekki litlu mátti muna úrvalsfæri en Ariel Ibagasa reyndi það og hér sjáum við síðan hinn unga Óskar Trejo Argentínumanninn komið fram yfir venjulegan leiktíma að vantar Juan Arango Venezuelamanninn sem búin að vera sjóðheitur undanfinnur skorað þrjú mörk í fjórum síðustu leikjum hann meiddur eins og margir aðrir og þessi strákur var tekinn úr varaliðinu og Óskar Trejo skorar og Mallorca sigraði með tveimur mörkum gegn engu. Og þá það Sputnik liðið Recreativo móti Celta Vigo á Nuevo Colombino vellinum 17.000 áhorfendur að fylgjast með þessum leik. Og þetta var hörkuleikur. Gessi á við dauða færi hjá Recreativo en ekki tókst þeim að skora þarna. Sannarlega úrvalsfæri. Og hér harður slagur og dómarinn dæmir vítaspyrnu. Já, útsef fellur þetta með tilþrifum og hér kemur vítaspyrnan en þessi spyrna hátt yfir markið og rekreatífumenn ókáttir með þetta. Spyrna var síðan endurtekin og þá náði Jesús Vázquez að skora á 37. mínútu tvítekin vítaspyrna og Esteban í markinu ræður ekki við þetta staðan orðin eitt mark gegn engu. Hér kemur hins vegar ágætis tilraun glæsilega gert en hérna markvörðurinn Javier López Vallejo að verja og hér vítaspyrna hinum einn á 74. mínútu Já, þetta sýnist nú saklaust Fabian Canobbio fellur þarna í teiknum en dómarinn dæmir vítaspyrnu það Nene sem á sendingunum á teginn og brasilíumæri Nene fer á vítapunktinn og hann jafnar metin staðan 1-1 Seltamenn sem hafði verið í bullandi vandræði voru í 17. sæti fyrir þennan leik búnir að jafna metin gegn Recreativo sem að voru í 8. sæti deildarinnar en Recreativo menn áttu magnaðan endasprett hér sjáum við frábæra svo glæsilegur undirbúningur og rúmennin Laurentio Rosu hann skorar og kemur þeim yfir 5 mínútur eftir leiknum staðan orðin 2 mörk gegn 1 frábær sókn saman að Uchi eiga þarna magnaða helsendingu og Rosu var síðan aftur á ferðinni selta menn freistu þess að jafna metin aftur og vörnin opnaðist upp að gá og þetta gerir Rosu meistaralega staðan orðin 3 mörk gegn 1 Tvö mörk hjá rúmenanum á 3 mínútum og rekkið að tífumenn að ná í 3 stig. En leikmenn selta voru ekki alveg döður öllu bæðum. Hér fær Nene boltan og hann hefur síðan hefnir með sér nærsýða knettirum aftur og skorar um ykkar munin í 1 mark. Staðan hún inn 3-2, mikil markasúpa á loka mínútunum. Mínóta kominn fram yfir venjulega leiktíma þegar að þetta gerist og seltamenn eru allt í einu komnir í möguleika á að jafna metin saman að Fernando Bayan og Nene en Recreativo skoraði síðan síðastamar leiksins Shelley gerði það á 3. mínútu uppbótartíma Og á 7 mínúta kafla í seinni hálfleik þá náðu Recreativo menn að skora þrisvar og sigru í þessum leik með 4 mörkum gegn 2. Þá skulum við fara á leik Espanyol og Real Sociedad sem fór fram á Olympíuleikvanginum í Barcelona. Espanyol gildi nokkra leikimenn fyrir seinni leikin gegn Benfica í Evrópukeppni félagsliða og þetta mátti nú ekki miklu muna Idris Kamini.
fengi á sig mark, markvörður Espanjól. Er þarna full kærulaus og hafið þarna heppnina með sér. Svo sýtt að menn þurftu á stegum að halda. Hér séu Ímandula Penja sem var middur. Og þetta fín sók. Og boltinn hafnar í netinu og það Korominas sem að skorar. Þetta mark kemur á 58. mínútu. Korominas að skora fyrir heimamenn í Espanjól. Espanjól hafði í leikjörum undan mist nokkuð taktin í deildinni, aðeins náði 3-12 mögulegum í síðustu 4 leikjum. Gert 3 jafntefli og tapað síðustu helgi gegn Valencia. En Real Sociedad menn eru heillum hornir og þeir náðu ekki að svara þessu. Espanjól sigraði 1-0 og eru fínum málum í deildinni. Já, við sáum að Espanjól vinna þarna nauman sigur en góðan og þeir halda áhrum að seglast. Já, Espanjól með að mínu mati mjög skemmtilegt lið og gaman að horfa á það. Náttúrulega þetta liðu aðeins, Ívan Dula Penja náttúrulega ekki með hann svona... Hann út og middur náttúrulega líka, þannig að fylg ekki með hann. Já, og hann náttúrulega, Dula Penja svona algjör, spila náttúrulega algjört líkil hlutverk í sóknarleiknum. Hjá þeim virkilega gaman að hérna fylgjast með þeim. Ég finnst þeir spila mjög skemmtilega fótbolta og gaman að horfa það sérstaklega á heimavelli. En aðeins að þessu spurningli rekreatíf og mér finnst þeir alveg magna þetta lið. Þeir eru í lendamúti selta í vandræðum og svo koma þeir bara og klára þetta bara í loki. Já, þeir eru líka bara hérna, sjáum hérna þetta frábæra spil og þeir eru bara að spila virkilega skemmtilega. Þeir eru náttúrulega að spila 4-2, eru með 2 hérna sendera og spila bara mjög vel og frábær árangur þeim og þeir eru náttúrulega ennþá sjáum hérna frábært mark að þeir eru ennþá í möguleika í Evrópusæti sem náttúrulega frábært hjá nýju liðum. Þeir eiga reynda mjög erfitt prógrammetti þeir eiga í 6 að þessum leikjum sem eiga eftir held ég að séu 6 líð þarna í efri hlutanum en samt sem áður hafa verið að spila feikjur og Útsjá og Pongol eru þræl skemmtir. Já, báði náttúrulega flinkir og fljótir og erfitt að eiga við. En þó þeir eigi öðvitt prógram eftir þá, mér við glemum því að þeir tóku nú Real Madrid á Santiago Bernabéu og rúlluðu þeim upp hérna fyrir í vetur. Þannig að þeir eru, og það verið henda þeim ágætlega að spila á móti sterkari liðunum. Þá eru þeir svona náður oft góðum úrslitum og bara virkilega skemmtilegt lið. Þá skulum við næst kíkja á viðureign Real Madrid og Osasuna. Þessi leikur í beinni útsendingu hjá okkur. Osasuna vann frábæran sigur í Evrópukeppninni þar á undan og Real Madrid vann reyndar stórkostlega. Við skulum hins vegar áður við kemur að þessu leik kíkja á 2 aðra leiki áður við kemur leiknum á Real Madrid og Osasuna. Það var sannarlegur fallslagur þegar að Levante og Real Betis mættust liðin í 16. og 15. sæti. Levante menn hafa verið að missa svolítið taktinn undanförnu á meðan að Betis liði hefur verið að sækja í sig veðrið. Og þetta var að sjálfsögðu hörkuleikur eins og við var búist. Mikil barátta, taugaspenna og áhörundur héldu niðri sér andanum hvað þetta annað þegar að sóknirnar buldu á marki mótherjanna. Það sjáum við ágætisfæri en fína markvörslu. Og hér kemur fyrsta markið og það Iñaki Descarga. Fyrirliði Levante sem á skorar Descarga að koma sínumönnum yfir á 34. mínútu eftir snarpasók. Sáum að þarna satt varnamaðurinn eftir á við stöngina og spilaði þetta rétt staðan. Nú leikmenn Betis áttu sín færi, ég sjá við hörku markvörslu hjá Jose Molina, gamla bríninu í markinu hjá Levante. Og skalli frá Robert, en þarna var Molina heppin, var réttur maður og réttum stað. Sjáum þetta skot hér velvarið og síðan kemur sendingin fyrir og stálheppin þarna að vera réttur maður og réttum stað. Leikmenn Levante spilum við síðan stífan vartaleik og hér nær Robert að jafna metin fyrir Betis. Þetta mark kemur á 80. mínútu. Robert, hinn brasilíski að skora fastskot, Molina gerir vel í að verja en óheppin frákastið hafnað beint hjá Robert sem að þakka pent fyrir sig og jafna metin staðan orðið 1-1.
þetta voru nú úrslit sem að dugði í hvorugu liðinu. Bæði liði vildu að sjálfsögðu öll stíin í þessum leik og þurfa á þeim að halda í þessari erfiðu baráttu sem að framundan er, en aðeins níu umferðir eru eftir af Spánarsparki. Úrslitin í þessum leik, Levante 1, Real Betis 1. Og þá að leikur Villarreal og Atletico Madrid sem háður var á El Madrigal vellinum, hinum litla velli þeirra Villarreal manna. Atletico Madrid eru hér í stórsók en Sebastian Vieira, úrugvæski markvörðurinn, nær að grípa boltan. Sem ég hart sótt að honum. Hann kominn að inn fyrir markinn og kastar sig síðan hetjulega út í bakkanum að boltanum. Og þá sók hjá Villarreal og þarna mátti engum muna falleg sók hjá Villarreal. Þannig var það Hosico sem átti þetta færi. Sjáum sendingunni hér fyrir og Hosico óheppinn og skora ekki. Og leik með Villarreal eru enn að sækja. Hér úrvalsfæri en ekki tókst þeim að nýta þetta. Leikmenn Atlético Madrid fá hér skyndisókn og skot sem að markvörðurinn að verja. Og Torres í færi en leikmenn Villarreal ná einhvern veginn að bjarga þessu. Pellegrini, stjórinn hjá Villarreal, spenntur eins og aðrir. Hér mikill latgangur og Torres óheppinn á skora ekki. En sækja leikmenn Atlético Madrid, Sergio Aguero. Þetta dauðafæri og hér skoraðir mark. Það Fabiano Heller sem á skorar en hér tökum við því það liggur einn leikmaður meittur á marklínunni. Sjáðu hér, hér vildu við nú meina að þeir átt að sparka boltanum út af. Allavega stuðningsmenn og leikmenn Villarreal og sökuðu Madridamenn óheilendi eftir leikinn og sjáum að það var mikill aðgangur þegar þetta gerðist en staðan orðin 1-0 og hér mistök í vörninni hjá Villarreal og dauða færi en á einhvern ótrúlegan hátt þá náður ekki að skora Já, þetta var heldur betur færi hjá Gabi og hann meiðist þetta í þessum aðgangi og dómari dæmdi vítaspyrnu og Fernando Torres tók vítaspyrnuna hann náði ekki að skora Sebastian Vieira reyndist honum sterkari þarna Úrslitin í þessum leik eitt mark gegn engu Atlético Madrid náði í dýrmætt stig á útivelli Atlético Madrid aðeins fengið 5 stig af 18 mögulegum útivelli í síðustu leikjum þannig að þarna komu nú kjarkomusti Já, þeir eru bara búin að vera að mínum að ekki höndla pressuna þeir eru búin að marga möguleika að koma sér í topparötuna hafa alls ekki hérna, höndla pressuna og svona þeirra mest hefur áreint, þá hafa þeir bara spilað mínum að ekki nógu vel því að þetta mjög vel manna lið þeir eru með mjög góða leikmenn í flestum stöðum reyndar svona verið meðslega með vetur en þeir svona bara hafa að mínum að kiknað undan pressinu þeir eru vátt möguleika að komast í topparötuna. Hvað er þetta atvik þegar að Guillermo Franco líkar þetta middur í teiknum og þeir eru alveg brjálaður núna Villarreal menn yfir þessu. Hvað finnst þér það?